Rom cakuat dal khat caang 16 in caang 17 tiang a tlangpi cu thawngṭha hmual ti si i cucu kan tlangtar zong a si beh awk a si ko tiah ka ruat. Thawngṭha hi ka zahpi lo, zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si. Judah mi hna ca a si hmasa i cun Jentail mi hna ca zongah a hung si. Cucu zeitindah a hung si ti ahcun thawngṭha nih cun Pathian nih zeitindah minung kha amah he a remter hna ti kha a langhter i Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian he aa remmi cu an nung lai a ti bang khan Pathian he i remnak cu a hramthawk in a dongh tiang zumhnak thawngin a si. Pathian le minung i remnak cu hramthawk in a dongh tiang zumhnak thawngin a si. Hi kan Baibal kan vun relmi chungah hin kan Baibal ca dihlak i big words ti u silaw biafang biapi biafang ngan pali panga kan hmuh hna. Cucu pakhatnak ah thawngṭha ti a si. Evangelion thawngṭha timi hi biafang ngan ngaingai kan Baibal ca dihlak thawngṭha cauk ke thawngṭha bia kan timi vialte hi mi thawngṭha a rami si. Biapi tuk biafang pakhat kan hmuh. Pahnihnak ah Pathian khamhnak hmual khamhnak timi kan hmuh ṭhiamṭhiam. Khamhnak hi thawngṭha a si lo, thawngṭha zong hi khamhnak a si lo nain ṭhen awk an ṭha lo. Jesuh Khrih nih a kan khamhnak kong kha thawngṭha a si i a kan khamhnak Jesuh nih a kan tuahpiakmi kha si kaw cu khamhnak kong kha thawngṭha a si i cucu pahnih cu a biapi ngaingaimi an si. Cu lawng si loin thawngṭha nih zeitindah Pathian nih minung kha amah he a remter hna ti biafang hi Mirang holh cun justification thiamcoternak zeitindah a sual komi minung kha Pathian nih thiam a hun coter hna i sualnak ruangah a ral a simi kha amah he aa rem tein a chiah hna timi Greek holh cun dikaiosune justification thiamcoternak biafang lian nganpi zong kha hika ah hin kan hmuh i cu lawng si loin cathiang nih cathiang nih ti lengmang Bible ca cathiang bia zong kha hika han biapi tuk in kan hmuh i cun zumhnak timi pistis faith zumhnak kong zong kha a si i Pathian he minung i remnak cu a hramthawk a dongh tiang zumhnak thawng timi hi Mirang hoi hna cun faith for faith ti zong a timi an um. Double bakin vei kha faith kha hman a hramthawk in a dongh tiang zumhnak thawng an timi kha zumhnak in zumhnak ca ti hmenh khi sing hnga cu tluk i biafangmi biafang pali panga khan um i kan chairman chim bantuk khan ka duhnak hi a ngan tuk i rang tuk i kal tikah hin theih khawh si lo tawn lo ca ka ngaithiam law a dihlak khan vun cover dih si ti ka duh ca khan si ka cover khawh dih lo zongah a biapi deuh mi fangte kha tu chun ahcun char khawh kaa zuam lai ti kha vun chim ka duh mi si. Vawlei cungah hin kan theihmi thawng news timi vialte i zakhat ah 90 hi good news si loin bad news a si an ti. Kan theihmi vialte lakah zakhat ah 90 khi cu thawngchia an si, zakhat ah pahra te lawng hi thawngṭha si an ti. Vawleicung ah minthang ngai a simi Wall Street Journal timi Wall Street Journal khi ṭha tein an zoh i thawng an thanh lengmang mi khi pasarih chungah sorry cheu sarih chungah cheu nga cu thawngchia an si i cheu hnih ti lawng hi thawngṭha si an ti. New York Times nih a thanh lengmang mi khi a tlangpi in an zoh i cheu sarih ah hei cheu si law cheu ruk hi cu thawngchia a si i cheu khat te lawng hi thawngṭha a si an ti. US Today timi news US Today timi news nih khin cheu thum ah ṭhen u si law anih khi a tam deuh an ti. Cheu hnih hrawnghrang khi cu thawngchia a si ṭhiamṭhiam i cheu khat te lawnglawng hi thawngṭha a si an ti. Zei ruangah dah cu tluk i vawleicung i minthang pawl a simi mi nih kan journal pawl le kan news pawl hi kan caw hna selaw a minthang seh ti a duhmi hna nih good news nak hin bad news an chuah deuh hnga. Pakhatnak ah minung thinlung hi thawngṭha nak hin thawngchia nih a lak deuh an ti. Minung kan thinlung, minung kan nunnak hi thawngṭha nak hin thawngchia tawn tu hin a lak deuh tawn an ti. Asinain Pathian nih minung a kan dawtnak le a kan khamhnak cu thawngchia a si bal lo i good news, gospel, good news, thawngṭha lawng te a si. Paul hrimhrim nih cun ka chim cang bantukin thawngṭha rian caan a dang ten a ka thleimi ka si tiah aa uarpi tuk i Nu Judah mi hna nawlbia thiamnak in upat hmaizahnak va hmuh i university ṭha pipi zong ah khan nawlbia cawnpiaktu va si i teihkha he kung he va umnak nak khan Bawi Jesuh Khrih thawngṭha chim ruang i a hrem zong hrem ti lo le rawl lo zong an um fung tuk zong in thlichia tiat harnak zong in kha kaa lawmhpi deuh a ti. Cucaah voi 60 hrawnghrang hi Paul nih Rom chung an thawngṭha ti biafang a hman. Thawngṭha, thawngṭha, thawngṭha a ti lengmang kha kan hmuhmi a si. Cu thawngṭha cu zei thawngṭha dah a si? Khamhnak thawngṭha, Pathian khamhnak thawngṭha a si. Cu Pathian khamhnak thawngṭha a si caah is the power of God. A zummi hna caah cun Pathian khamhnak hmual, Pathian khamhnak ṭhawnnak a si a tinak cu a si. Nizan ti ni ah ca pakhat ah D.L. Moody nih a chimmi kong te ka vun relmi cu D.L. Moody hi thongkhat zariat 30 le kum sarih a chuak. Thongkhat zariat 90 le kum kua kum ah a thi. Kum 60 le kum hnih lawng vawlei cungah a nung. America ram i thawngṭha chim lakah Billy Graham te hna, D.L. Moody te hna, Edward Jonathan te hna cu Jonathan Edward te hna cu a lianngan bikmi an si, vawlei minthang an si. 60 le kum hnih si ten a thi. A thi a neih deuhdeuh tikah hin thawngṭha chimtu pa a si i a lungrawk hngam aw an ti an zoh tikah aa nuam chin lengmang an ti. Aa ngaih chin lengmang an ti. Mah lio ah cun ca pakhat a rak ṭial takmi cu newspaper chungah hin ee D.L. Moody cu East North Field Chicago pawng ummi East North Field ah hin a thi tiah thawng an zamh khan an theih te lai amah tein aa ti. An rak thanh te ko lai a rauh hlan ah a ti. Asinain rak i zumh hlah u a ti. D.L. Moody a thi lo. At that moment, I shall be more alive than I am now. Atu nak hin D.L. Moody a thi ti thawng nan rel tikah khin D.L. Moody hi a nung deuh te lai a ti. I shall have gone up higher. Keimah hi cu caan ah khin khi a san deuhnak hmun ah khin ka hung zuang te lai, a san deuhnak hmun ah khin ka um te lai, a ti dang cu ka vun lanhtak lai. I was born of the flesh in 1837. Taksa sinak cun ka nu nih thongkhat zariat 30 kum sarih ah a rak ka hrin. I was born of the spirit in 1856. Asinain thlarau in hrin ka si cu kum 19 ka si lio thongkhat riat 50 kum ruk ah a si a ti. That which is born of the flesh may die. Taksan ka nu nih rak a hrinnak ka taksa pum cu a thi lai a ti. That which is born of the spirit will live forever. Thlarau in hrin ka sinak thongkhat le 50 kum ruk i thlarau in hrin ka sinak tu cu zeitik hmanh a thi ti lo zungzal a nung lai e ti kha a rak chim. Mah cucu thawngṭha vialte lakah thawngṭha ngan bik a si. Cu thawngṭha cu um hlah sehlaw i hnemh awk a ṭha hnga lo. Cu thawngṭha cu um hlah sehlaw pastor zong hi ṭuan phu a si hnga lo. Cu thawngṭha cu um hlah sehlaw Khrihfa si zong hi a phu lem hnga lo. Vawleicung biaknak a tampi ko, nunzia cawnpiaknak a tampi ko. Cu thawngṭha te cu Pathian ṭhawnnak hmual a sinak kha Paul nih a chimmi a si. Cu thawngṭha nih cun minung kan nunnak kan rian a vun ṭuan cang hnu ahcun power a ngei tuk. Martin Luther hi vawleipi khupthal lettu Man of the Millennium kum thong khat chung i second millennium timi cu millennium ti kum ka khi kum thong khat kha AD pakhat in fawinak a chim set AD thong khat tiang kha the first millennium ti si i AD 1001 in AD 2000 tiang kha the second millennium. kum thong hnih kum thong khat a voi hnihnak ti si. Mah cu the second millennium ah cun man of the millennium ti an pekmi cu Martin Luther a si. Martin Luther nih a chuahmi Bawi Jesuh Khrih thawngṭha Pathian bia Bawi Jesuh Khrih thawngṭha ṭhawnnak hmual a ngeihmi nih khan vawlei cung i thil tam tuk a ser an ti. Sailei ṭhanchonak tiang khi cu thawngṭha nih cun a chuahter an ti ruangah Man of the Millennium an pek. Martin Luther nih van le vawlei sorry vawlei phi a khup a thal a leh ti tiang an rak ti. Zei in dah a leh? Martin Luther nih a rak chimmi bia pakhat cu From the beginning of my reformation, I've asked God to send me neither dreams nor visions nor angels. Reformation kaa thawk cang lai ka ti tikah hin a har tukmi chungah ka lut lai ti ka hngalh tikah hin Pathian ka halmi cu Bawipa mang in thil hmuh khawhnak rak ka pe vision zong khi rak ka pe ti khi ka hal lo i vancungmi zong a run ka thlah ko ti zong khi Pathian hi ka hal ka hal lo ee ti. But I ask God to give me the right understanding of His words, the Holy Spirits. Pathian ka halmi cu Bawipa na bia hi a sining tein a hmaan ning te ka hmuh khawh nak ding caah hin ka bawm ko. Thlarau bawmhnak thawng cu ka hmuh lai caah thlarau ṭhawnnak le cu na bia a sining te hmuh khawhnak tu hi ka pe ko tiah ka hal ti. For as long as I have God's words, I know that I am walking in His way and that I shall not fall into any error or delusion. Cuti Pathian bia he kar ka hlan ko i a hmaanmi Pathian bia ka nunnak kar ka hlan ko si ahcun ka tla bel lai lo i ka sung bel lai lo ti cu fiang tein ka hngalh caah vancungmi zong ka hal lo mang le vision ṭha ṭha zong ka hal lo i na bia hi a ning tein ka hmuh khawh nak ding caah ka hal i cu a halnak cun Bible ca a rel i a lung a thlentertu cu atu i Rom cakuat dal khat cang 16 in cang 17 tiang hi a si. Thawngṭha nih cun zeitindah a zummi vialte thawngṭha ka zahpi lo zeicahtiah a zummi vialte hna ca Pathian khamhnak hmual a si i Cucu tin a hung si tiah cun thawngṭha nih Pathian nih zeitin ah minung kha amah he a remter hna ti kha langhter i Cathiang nih zumhnak thawng Pathian a remmi cu an nung lai ti bangin Pathian i remnak cu a hramthawk in a dongh tiang zumhnak thawng a si ti a rel bak khan aw khamhnak ha ding caan Pathian i remnak ha ding caan Pathian sin phaknak ha ding ca hin pop thlacam piaknak a herh cu bantuk tu a herh kha bantuk tu a herh kan rak timi hi a si ṭung lo. Zumhnak thawng lawng pe a si ko cu ti kha Pathian bia kha fiang tein a hmuh tikah Sui zaangfah tein ka me pakhat te kha vun ka chuah piak ta law. A chimmi cu hihi Martin Luther i slogan a si. Pakhatnak cu sola scriptura Latin holh a si i Cathiang lawnglawng, cathiang lawnglawng. Zeidang pop cawnpiaknak a si lo, minung tuanbia a si lo. Cathiang lawnglawng. Mi vialte kan caah lam a kan hmuhsaktu a si a ti. Pahnihnak ah cun sola gratia. Velngeihnak thawng lawnglawng, Pathian velngeihnak thawng lawnglawng khin khamhnak hmuh a si i pathumnak ah cun sola fide. Cucu zumhnak thawng lawnglawng in kan hmuh khawhmi a si ti kha sola scriptura, sola gratia, sola fide timi cu Martin Luther i Reformation a tuahnak hriam i a hmanmi cu a si i mah hriam cun van le vawlei khupthal a rak leh ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah kan nunnak ah hin Rom cakuat kan cawn lai tikah hin Pathian khamhnak, thawngṭha, zumhnak ti bantuk atu le tu a ra lengmang lai. Cu thawngṭha cu pakhat cio kan nunnak i fiang tein kan hmuh fian a si ahcun kan nunnak chungah power a ngei lai. Ṭhawnnak a ngei lai. Zei ṭhawn dah a ngeih lai? Transforming power, thlen khawhnak ṭhawnnak kha a ngei lai. Kan nunnak ah thlennak, kan nunnak ah khoih duhmi, kan nunnak ah kan hei kawl lengmangmi thil te hna kha aa thleng lai ti kha hika hin a kan cawnpiakmi a si. Cu thawngṭha cu Pathian khamhnak hmual dunamis hmual timi hi dunamis ti si i mah cun dynamo timi bantuk kha ra i Greek holh i atu i dynamo in mei ceu tin ha chuak cu mu. Cu Pathian khamhnak nih cun minung kan nunnak ah hin ṭhawnnak power, ceuter khawhnak power, rianṭuan khawhnak power kha pek e ti kha Rom cakuat ah Paul nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Cucu zeitin a hung si ti ahcun a ti i Cathiang nih ti kha Paul nih hin a hman lengmang. Naizarh zong khan ka chim cang rua tiah ka ruah i Biakam Thar ah hin Biakam Hlun hi voi 300 le voi 42 an hun lak ṭhan. Jesuh zong nih Isaiah nih cun a rak ti, Cathiang nih cun a rak ti ti kha chim lengmang. Paul lawnglawng nih hin Cathiang bia hi voi 100 le voi 31 a lak. Cathiang a rel tuk tinak a si Paul zong hi. Martin Luther zong hi a nunnak ai pi bik a chiam cu Cathiang lawnglawng nih ti tikah khin a rel hmasa ruangah a si. He tiah a rel tikah Cathiang chung a ṭhawnnak hmual kha a hngalh. Voi 100 le voi 31 chungah hin Rom cakuat chungah Biakam Hlun Cathiang tiah Paul nih a lakmi hi voi 20 le voi 8 bak a si. Cathiang a ṭhawnnak in a fawinak a chim si ahcun van le vawlei khupthal a let ti khawh si. A rak chimmi bia pakhat te ka duh ngaimi cu a simple man armed with scripture is greater than the mightiest pope without it. Minu mipa mi sawsawh te Bible cathiang ṭha tein aa tlaihmi le hriam ah aa kenmi pa cu vawlei cungah mi vialte biaknak cu pakhat lawng rak si kaw Khrihfa biaknak cu Khrihfa biaknak vialte a ngan bik kan timi Pope Bible ca aa tlaih lomi nakin a ṭhawng deuh a ti. Fawinak ka chim si ahcun Pope biaknak le kan papi pastor vialte zong an ṭih bikmi Pathian chang ti an ruahmi Pope nih Bible ca aa tlaih lonak cun zumtu sawsawh te nih Bible ca kan i tlaih ahhin mightier kan ṭhawng deuh thil ti khawhnak kan ngei deuh ti kha Martin Luther nih a rak chimmi a si. Kan Khrihfa nun zong ah hin Bible ca kan i tlaih ve lo ahcun Bible caan kar kan hlan ve lo si ahcun zeitik hmanh ah a ṭhangmi Khrihfabu a ṭhawngmi Khrihfabu kan si kho bal lai lo. Mi nih cawnpiaknak voikhat an rat kan lungthawh deuh tikah pekchanhnak kan ṭhawng lai. Tlawmpal ah khan cun kan tlu kan ril ṭhan ko lai, kanmah ning kha kan si ṭhan ko lai. Pathian bia kha rel lengmang a hau, thazaang lak lengmang a hau. Hmaizarh zong kawi cung pa thawngṭha chim kan thiah nain ukpi thla a cam khawh a dir khawh hnga si ahcun thawngṭha chim zong ka thinlung am ko ti si. Khrihfa pastor te nih thawngṭha chim pulpit cungah kan siaherh ko a timi hohmanh kha zalong tein nan thawng chim theih kan duh, thawngṭha kan chim lai. A dir khawh lo le celh lo si ahcun kawi cung pawng nih chim te ko, dang dang kan chim te ko, zarh nolh tu khi kawi cung pawng nih chim khawh si chim ṭhan te lai. Ka chim duhmi cu zarh khat chungah zeitluk in dah Pathian bia rel i Pathian in hawikomh ti kha a biapi tukmi thil a si. Ani cu cawnnak lo ngakchia si tin nan ruah sual men lai a si lo. Mi sawsawh te ngakchia te si zongah Bible ca kha hriam bak i aa lak i Bible ca a relmi pa cu Pope nak zong khin a ṭhawng deuh tiah Martin Luther nih tete a rak khan bakmi a si. Cucaah cun kan Khrihfabu Bible ca a relmi siu si ti ka duh ngaingai. Tukum hna hi Bible ca kan cawn kum si ka Rom cakuat hna cu a lu le taw vialte let dih si ti ka duh. Rom cakuat hi ka cauk ah hin a man dih zoh hmanh lo hi. Ka rel ning han a man dih hi. Khe te khin a man dih. A dihlak cun ka rel dih ve le cu Rom cakuat dawh si ko cu. Zeicahtiah kan zumhnak kong han a biapi tukmi a si. Rom cakuat i Pathian khamhnak hmual, thawngṭha hmual thei sasai loin nunphung sawsawi Khrihfa kan si siah cun kan thawhlawm Pathian zaangfah kan va ṭhawng kan ti zong khi fawi tein phuk te a tla dingmi si ko lai. Kum thar hnuai hna in tu chera cheu khat an pekmi ka zoh i voi khat i vei ah zarh dang i 30 40 nih kan 40 leng kan pek tom khat 20 hrawng 6 7 hrawng nan si nan i khon ma sing hal hlah maw nan lung kan in thawhter khawh hna lo dik si. Van ṭhat ah a tom tom in thong thum thong li hna an vun kan vei i an vun vei sima tu he ram nuam sima tu he vei sima site a si ka do vun dir ta to zang fa ten vei Ah, kan kut beng si. Sorry si. Vaya midang ah ka vun rel sual cu kan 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 hmu tuk lo ti. Si kha tete ka dang mi te ne ka tom tom vun kan ti cia mam hi si. Ka chim duhmi cu kha kong kha si lo in Pathian nih kan nunnak a thawngṭha bia nih mual a ngeih taktak lo a si ahcun lungthawhnak sawsawh chikhat caan kha sawsawh mi bia sawh kan chian zeitik hmanh ah kan fek kho lo ti kha ka duhmi a si. Cu lawng si loin Bible ca a cheu nih cun a uar in kan uar. Kan i ken i bek zongah kan i senh lai, chantling ah kan i tlinh lai i mah cun a kan huhphenh deuh lai ti kan ruah. A hmaan zong a hmaan kho ve nain kei ka hmuh ning ahcun Bible ca cawnpiak ding si lo ka ti. American ram ah hin Josh Foreman timi pa boxing thongh minthang taktak mi pa um i atu Houston ah khin um. Voi za le voi sawm si le voi ruk aa thongh chung ah hin voi ruk lawng a sung i voi za le voi sawm si a awng an ti. A dang boxing tama pawl hi tuan te an i ngolnak ani cu voi sawm ah sorry kum sawm le kum ruk a si tiang he boxing aa thong peng an ti. A hnu ahcun Pathian dawtnak a thei i biatak tein thawngṭha a karhtertu zongah Pathian nih a hmanmi a si. Cu Josh Foreman nih a chimmi bia pakhat te cu zei si kan ti si ahcun voikhat cu Khrihfa hawi ṭha ngai ka ngei i Africa khin boxing thongh ding ah ka kal a ti. Kan i thongh dingmi cu Muhammad Ali kan ti tawnmi kha Muhammad Ali cu kan theih cio lai min tel cu te. Muhammad Ali timi minak pa khan aa ṭhua ding kan si ti. Ka hawipa nih a ka timi cu Josh Bible ca bak he ken Bible ca bak he ken na bag ah i senh vei rawl na einak zongah i ṭhen hlah zan nih zongah na chen tling tong bak ah chia ka ti e ka ti Muhammad Ali tei cu ka duh tuk ve i Bible ca cu kaa ken a ti asinain kan i ṭhua ciammam ah ka tei ko ti Ka rak fian lomi cu amah bia tein a chimmi cu I have come to understand that the Bible is my road map, not my good luck charm. Bible ca hi kan i tlaih thawng ah hin magic bantukin thil pakhat khat tlamtlinnak vanṭhatnak kan petu Bible ca a si lo. Kan nunnak road map tu ah kan GPS tu ah kan hman i cuti kar kan hlan tikah teinak a kan petu a si ti kha ka hngalh ee a ti i Bible ca a rel i Bawipa teinak a pek tikah thongkhat cu sawm ko kum li hna cun ordained minister pakhat tiang cu boxing minthang pa cu a hun i chuah ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah kan Khrihfabu hin cu bantuk in Pathian bia duhmi pawl zong nih thawngṭha a ti lengmang ti khan Cathiang kha char lengmang i Cathiang nih Cathiang nih timi kha Habakuk dal hnih cang linak chung kha si i Habakuk nih a rak timi cu atu Jesuh Khrih thawngṭha dok a tlin cu ti kha a kan cawnpiakmi a si. Cu thawngṭha nih cun Cathiang nih zumhnak thawngin Pathian aa remmi cu an nung lai ti bang khan Pathian i remnak cu a hram in a dongh tiang zumhnak thawng a si. Mah cu zumhnak kong te cu biapi tukmi a si. Zumhnak hi keimah nih cun phun thum in ka ṭhen. A pakhatnak zumhnak cu false faith, a palhmi zumhnak, a deu zumhnak, artificial faith, zei huaha a si lomi zumhnak a si i pahnihnak cu saving faith, a hmaanmi zumhnak, khamhnak a kan pe khotu zumhnak a si i a pathumnak cu living faith, a nungmi zumhnak, a ṭhawngmi zumhnak, living faith, strong faith phun thum in kan ṭhen khawh tiah ka ruah. A pakhatnak zumhnak nih hin khamhnak kan phakpi kho lo. A pahnihnak zumhnak nih hin khamhnak tiang a kan hruai. A pathumnak living faith timi nih hin cun ṭhawnnak tiang khi a kan pek, thil ti khawhnak tiang khi a kan pek. Zumhnak kan timi cu is it like a rubber band? Kaihriat bantuk a si an ti zumhnak cu. Hi tia te i um lio, hi cen te um lio ah khan cun cen te um ko lai. Na zam deuhdeuh lai i aa zam lengmang lai i a tha a ṭhawng deuhdeuh lai. Chaiza cu hi cen te lawng si. Kan zam lo ti kan chiah cun tha zong ngei lo cu. Kan zam ciammam cu a ṭhawnnak aa samh i thil tampi a ti khotu kha a si. Kan zumhnak hi kanmah nih zam a hau. Sui a donghnak i veite kha van kan piah piak to zaangfah tein. Cucaah John MacArthur American nih pastor zong a simi Bible commentary zong tampi a ṭialtu John MacArthur nih zumhnak kan ti faith timi khi ti te khin a ṭhen. A timi cu faith timi chungah F timi langhtermi cu facts a si a ti, facts. Facts timi cu Jesuh Khrih nih misual kan ca a tuahmi, Pathian nih misual mi vialte kan caah Jesuh Khrih khamhnak kong planning a rak ser i mah cu Fapa Jesuh Khrih a hun tlinternak kong fek kha si. Cucu Rom dal thum, dal li, dal nga, dal ruk ah kan vun cawn thluahmah te lai. Mah cu fek cu a si. Pahnihnak cu agreement. Mah cu Pathian Jesuh Khrih a kan khamhnak cu aw a si tak. Keimah ca pei a si ko hi. Keimah misual pei ka rak si ko hi. Keimah tuahsernak cun zungzal nunnak cu chim lo raifanh zawtnak hmanh ka dam khawh ṭung lai lo. Zungzal nunnak Pathian vel ngeihnak thawng a si ti kha kan nunnak in agree timi cu kan hna a tlakpi ah a si kan hun ti kha agreement a e ca cun a si ti. I ca cun internalization mah cu cu kan zumhnak kha kan thluak cu so i chiah i thil pakhat lenglei kong theih bantuk si loin kan chungah luhter. Aw cu pa nih cun matluk cun keimah ka dawt. Cu a ka khamtu pa nih cun zeitindah nung seh tiah ka duh, zeicahdah ka khamh, sualnak kha a huat i Pathian dinnak chung kar ka hlannak kha ding ca si caah zeitindah ka nun awk si kan chunglei nun ah vun langhter i cucu trust amah velngeihnak amah dawtnak i bochan bu te amah thiangthlau ṭhawnnak bochan bu tein kar kan hlan i ka zumhmi cu a hmaanmi Pathian bia si a ra hrimhrim lai a tling hrimhrim lai ti kan hun ruahchan kha zumhnak a tlinnak cu a si ti. Facts, agreement, internalization, trust, hope an dihlak aa fonh hnu ah khan zumhnak kan tim cu a tling ee ti. Nizan ah ca pakhat te ka relmi ka thinlung ah um ngaimi cu a donghnak ah Scotland ram ah hin ruah a rak sur lo i an lungre an lungre a rak thei tuk i rawl vialte zong an car dih i hramh vialte zong an car dih i mah lio ah cun phungchim thiam ngai pa pakhat Dr. Katri timi pa hi um i amah cu thawng chim thiam ngai a si i voikhat zing cu thawngṭha a chim i Pathian nih zeihmanh tuah khawh lomi um lo. Kan ram ah ruah a sur lai, zanlei bak in ruah a sur lai zoh u. A chim i amah zong nih cun thla a cam. Bawipa zanlei ah ruah na surter lai caah nangmah ṭhawnnak na langhter lai caah kaa lawm tiah thla a cam. Inn ah an ṭin i zanlei sang kha leng chuah kan i tim lai an ti lio ah khan a fanu te nih cun ka pa ni thawng kan i ken lai. A pa nih a chimmi cu hi tluk khuaro ahcun zei ni thawng dah kan i chinh lai? Ka pa, you pray for rain this morning and don't you expect God will send it. Ni thaizing ahcun thlacam law te Pathian siah na hal. A si kun ahcun Pathian nih na halmi cu a ka pe lai lo tiah na ruah kun. E ka fa a si ka ngaithiam a ti. Ni thawng cu ni chanh i zanlei cu ruah a tuk ning ah hin khi vei bang tuk hin storm bantuk tiang khin a sur e ti kha ca an tial. A chimtu pa nakin a fanu te kha zumhnak taktak chung kar a hlangmi cu si. Ruahchannak tiang zong va phanmi, Pathian sinak chung a va i hngetmi, internalization chung len a nuntermi zumhnak taktak kan tim cu kha bantuk zumhnak kha a si. Zarhkhat voikhat biakinn rat tiang hi a si lo. Aw Pathian cu zeizong vialte thil ti khotu a si ti tiang khi a si lo. Khakha cu khuachia zong nih an zumh ve ko ee. False faith, sorry, false faith. A palhmi zumhnak, a ṭuh zumhnak lawnglawng a si. A taktak zumhnak cu saving faith, strong faith, living faith kan timi cu a bia chungah amah na kan cawnpiaknak chung kar hlan kha a si ti kha Paul nih cathiang bia ti a vun langhtermi kha a si i a tawinak te kan vun chim ṭhan si ahcun hika chungah hin Paul nih thawngṭha kong a chim cu thawngṭha cu khamhnak kong a si i cu khamhnak cu zungzal nun a kan petu khamhnak thawngṭha kha a si i cucu kan ca lian ngan bik cemmi cu a si ko. Nizan ah cungte nu nih a kan kaltak tikah hin a donghnak lei deuh ka len ah hin bia kan i ruah lengmang tawn. Ka timi cu cungte nu Pathian nih a kan khamhnak hi cu kei cu Bible ca ka rel lengmang tikah hin ka chim lengmang i Peter cakuat pakhatnak dal khat cang kuanak khi cucaah nan zumhnak nih aa timi nan thlarau khamhnak kha nan hmuh caah holh in chim khawh lomi a nganmi le sunglawi lawmhnak kha nan ngei timi a si ko ti ka cu ka pomnak a sau ngai cang ka ti lengmang. Pastor ka si, thawng ka chim tuk ka si, ka ngan a dam lai i zawtfahnak ka tong ai lo ti zong hi ka zum lo. Catsan zong tuan te a thi. Carson zong cuk thawng chim kan herh lio caan Laitlang ah rilfong hlei zawtnak tin a thi ko. Vawlei nin harnak kan pek khawh. Khamhnak muru taktak minung thlen khawhnak a ngeitu missionary tampi pawl te hna zong chim lo umter kho lo tu hna thawngtha cu kan thlarau zungzal nunnak khamhnak hi a si i kan taksan hrin kan sinak cu kei cu 1975 ah hrin ka si i ni ni khat ahcun cu cu a thi te lai. Ka thlarau khamh ka sinak tu cu thongkhat zakua sawmkua kum si hrawng hrang sawmkua kum riat hrawng hrang si men lai i kha tu kha cu zeitik hmanh a thi ti lai lo tiah D.L. Moody ti bantuk khan kha kha kan zumhnak a hrampi cu a si. Cu thawngṭha nih cun thil ti khawhnak ṭhawnnak power a ngei i cu thawngṭha cu ho nih dah an co? Vawleicung mi vialte ca pek a si nain zumhnak thawngin comi a si. Cu zumhnak cu nihin nangmah le keimah nunning sawsawh men hin a si lo. Khi a chiat panga a phanmi zumhnak tiah ngeimi si ding kha biapi ti kha Paul nih Rom cakuat in a kan cawnpiakmi a si ti kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi a si. Cute cu zeitik poah kan sia a herh bikmi a si awk a si rua tiah ka ruat. Nizan kha ka fapa chuah ni ka fapa birthday a si. Kan i tuainak ah nizan tim cu nihin si ko cu natin Kawlram lei cu nizan kha va si cang ko. Zan ah thla zong ka campiak kho lo. Zan lei sang ah khan ka rat lai te ah khan suimilam pariat in pumhnak kan tuah i thla ka campiak i bia a chim tikah khan ka lawm ngai. Kum kal kum khat tiang nunnak damnak ka petu hi Bawipa a si. A nu nih a ka timi cu ka nu ka hawile nih an tuahmi thil te hai tuah ka duh tuk ve si, tei tuah ka theih tuk ve ko si, a tuah zong ka tuah khawh tuk ve ko si. Pathian dawkaw ka ṭih cu nu le pa hna nan ngaihchiat lak le Pathian rian ṭuantu nan si ka hngalh i dawkaw mathin ka um ve cu a kan ti ti. Ka lawm taktak. Thi hmenh ning law ka thih serem hnga ti tluk khi si. Cungtenu zong nih a Khrihfabu ca a fale ca a kan serh lai mi mi si lai ti ka ruah. A thi kan timi hi cungtenu a thi lo. Dialmu nih tim bantuk khan a nun lio nak khan a nung deuh. Khi nunnak hmun khin a fale hna a Khrihfabu hi a kan hmu kho hnga maw ti kan tuak tikah a kan hmuh khawh bak lai. Zeicahtiah Lazuh le mirum pa tuanbia khan mirum pa kha hell hmanh in pei a chungkhat a zaangfah hna kha si lo ma? A zaangfahnak tein vei kha Lazuh khai thlah ko law ka u ka nau hna kha thawngṭha va chim hna seh cun keimah sinah an ra ve sual lai tiah thin a phan tukmi kha hell i a tlami pa Pathian thei lo hmanh nih u a nau hna ca zaangfahnak a ngeih si ahcun vancung khuami tu nih zeitluk in dah zaangfah awk a kan theih lai si lo mei? Cucaah kan nunnak ah hin cucu kan ca thazaang siseh law cucu khamhnak cu ṭhawnnak minung kan nun thlennak power a ngeimi a si ti philh lo tein kar hlan khawh i zuam u si ti kha tuchun i kan thawngṭha si hram seh. Thawngṭha hi ka zahpi lo. Paul nih cun a zahpi lo. Zahpi lo sawsawh khi si lo, aa porhlawtpi. Zeicahtiah a zummi vialte hna caah Pathian khamhnak hmual a si. Kan Khrihfabu zongah cu thawngṭha cu Pathian khamhnak hmual kan caah sullam ngeimi si hram seh ti kha thazaang lau si ti ka duhmi si.